Pero playoff final di futbol division tambe a continua y muchanan di Piedra Plat, Britania ta derrota RCA 2-1. Asina ta pica dilanti den e playoff y cu un empate nan lo titula campeon diaranson awo. Y na Sao Paulo cos ta diferente. E seleccion di Colombia ta conta cu un fanatico mas desde awe. Su nomber ta Maracaná e tambe ta sigui e seleccion di Colombia hopi di cerca. Un kachó bou dje nòmber Maracaná a logra drenta e vèlt kaminda e selekshon di Colombia tabata train. E doño di Maracaná ku ta un fanátiko kolombiano a kuminsá nan aventura pa Brasil den 2012 den un outo di tres wil. Venimos viajando hace un año y medio desde Colombia. La idea era darle primero la vuelta a Sudamérica y después venir acá a apoyar a la selección. Nan objetivo, yega na e sede di Mundial na Sao Paulo. Fuimos a La Guajira y después bajamos hasta Ushuaia y después subimos acá a Sao Paulo a apoyarlas. Esun ku mester riba nan for di Bogotá pa Brasil yama Tutuco. Bueno, es un vehículo de tres ruedas que lo utilizamos nosotros para dormir, uno duerme en la parte de arriba, otro duerme en la parte de abajo, tenemos nuestra cocina y todo es solo para viajar y conocer. Despues di a kore mas ku 40 mil kilometer, nan a yega ku un mensahe pa e selekshon kolombiano. Que vamos, que le metan ganas, que empezamos bien, que que tienen el poder de hacer un pueblo muy feliz. Si la gente vino hasta acá a apoyarlos es porque queremos que ganen, queremos que nos representen bien y, y que se tomen una foto con nosotros, que nos vinimos desde hace mucho tiempo en esto. Meskos ku otro kolombianonan ku ta opseshoná ku e selekshon di Colombia, nan tambe lo sigui kore tras di e selekshon na unda ku nan bai na Brasil. Nos por mira kiko mundial ta hasi ha. Es un kachó ta bai mira mundial ha. Nan ta keiru kuné tur rònt, nan ta sigui nan selekshon. Esaki ta un fanátiko di Colombia i ta sigui su selekshon. Esei tur esaki ta parti di e fiesta di mundial. Hm. Esei ta e parti bon. Pero Franci, ta hasi friu den studio i nan a komprondé ta hasi hopi friu pasobra e kandela di hit a paga. Ta bèrdat asina? Ta hasi friu den studio? Cadochi no ke tende, e mester toca e tema di basketball. Mira aki, pero no, Spurs a hunga hopi bon. Lamentablemente LeBron ta e unico cu a echt haci algo, anto ya. Awor ki nan ta bay wak na Miami, kico nan tin cu bay haci? Pasobra e bench no a traha mes.